I'm going to write my exam today. I'm so late. Yo. Yeah, I just got out. The bus. The bomber. No, while exam is partying. Just going to write my last exam. That's what I'm going to write right now. And delayed. But the Belez's vlogs is not patlang. Ben Fundani, I don't know. But make sure you just like and subscribe. Hey guys, like and subscribe. Don't forget to like and subscribe. Apho ngisaqhuba kwehla inqoma ngigqibela uthetha manivayi ke ndeklasini ngenivayi but le ndlela inde ngizama nocinga uba yena umuntu ufunde ntoni izolo don't even remember, but I was like nah, it's fine mandiya, like it's fine mandiya. Yabo akhona ixesha loku-approacha days ahani wadlula thing kwaba could have saved him. Yabo abantu bayaspana bra, bayaspana, mele basiqashe nathi abantu abaspana apha cause nanto serious ke ayikho ngcono vele basiqashe siqhube isitrack, then we do what they do. Yabo senze into eyenziwayo bavele basiqashe siphumane ne-ways exam ekuseni. Yabo nje ndiyagijima apho ndiyagijima manje ngexesha kulate bra cause besibalo 8:30 manje ngexesha ngoku 8:30 sekebethile, it's been minutes sekedlulile nqoba yo yazi kaloku eza lecture first zithi where are you come from, how many times I'm telling you come at a time in this house about babezenza into ezitheni, because at the end we don't care about school, like we really don't care. Bo sekedlula lapho uthengisa ukudla kapha ndlula nje abantwana ndeklasini qha. I don't even come here to buy. Ngoba nothenga student center kule economy, ngoba nothenga student center apha ndithi ndiyazama ndiyazirekhoda ndiyathetha but still nje bubhanqa because nobuso bamavelanga kufela ke ntsebe kazi Grootman tsebe budala kaloku 31 years budala ihip budala yabo. Ngizama ukuthetha navela udla sikhatha nohafu because ndinxamile, but then I was like nah, it's fine, I'll just do a voice over, you know, I'm a legit boss. So I just did this shit. I was like yeah. Now andibona mos nselangeni, everything is good nselangeni, ndiyavaya ndiyakhona nqoba ke mandihambe nselangeni sensondela futhi. So up it was after the exam buze ntwana baziphi na siyasithwayisa ngapha nyuka apha siyafota nqoma nyuke ndiyozijoma ndifika hla na ntwana sifota nyani tekiseva fethu sikhiphane zive zithina zibhedi yo ezindala kusayeboy ndiyabona uyiswenkela le way akudlalwa uyandazi akudlala hayi bengathi ngilibhantsula sanapha antswembu boy khuphuka bethanga sitrageni kwetiyengqayela iwenza abantwana owanza vela ku-YouTube fethu into engxaki yakho ndikulibele Exe, awel ka photo. Exe. Oh, just man. Yo, what's up? Yo, it's your boy. Balete DJ. Uy, prina nini? Exe. Yo, ama chida page iPhone is serious melen lahle le yam. Le ngathi ni quality entswemo. Melen in photo ngale eyes. Yes man. I like you, boy. No. I hold him up. Say, Twempu. You aye. Call from town. Sir. You aye. Kwenza ziminya basikho. Akanazi phuzu. Abasiboza nje. Sofito Nkosi yami. Hayi le nona kabivele yabo mama bese ezinzini. Ungamfoti. Ifuna la vasi. Ivasi zalo. Yeah. Buka ke ngifuna ujonga side yabo. Hamba ko mthenga uzujamba. Yo awumjita uyabona. Ngathi uyahlekile. Yeah.
Yeah. Yabo ibhasi yafika. Siyahamba ibhasi, masihambeni. Wenza ivideo uqala umuntu ezinyaweni umnyuka ntanami. Hawu ke nakenza sisibani. You. Hayi, akushena boy. Ubatla word of the day ntwanaka? Sure. Okay, word of the day is ntwanaka yabo. Xa bekudlela idlelo wakho boy. Yo umjita. Silo. Wena sasithetha msiyadlelo. Idlelo. Hey all. Esebhasini. Ya, siyavaya sibhalile exam. Sifeyilile. Ukuyipasa hayi. Supplementary sasalinda yona bayikhitshwa nini? Ja. Yeah. So yikho for vandag. Sorry, besingakwazi. Siyaxolisa. So bathini ntwanami? Yeah. Kushubile. Ya, and isukile. Yeah, kushubile ndisukile nakanjani. Kanjani? Lo mthanda yagoduka namhlanje mpheni imali omphako umdonatele akanamali etikiti uzohamba ngenyawo. Uyabuya eKapa okanye eKapa okanye Eastern Cape. Ndiyecofa imvaba. Andiyazi biphi icofa imvaba zaba. Cofa imbambo zaseKapa. Sekapa boy cofa imvaba. Uciba sizazi nezo ndawo. Bethi icofa imvaba zidolophu kwethi. Kodwa eseKapa. Yanya. Ngamatyotyomba aseKapa icofa imvaba. Imalo fondini. Yebo Cinywane. Yebo ifone ngeyam boy. Ngeyam Apple iPhone 25. Never turning off. iPhone 5 nje lento. Yanya. Esivaya ke ngole pass. Siqebile nokuthetha ngiqoma manje ndinirecordela indlela egodukayo ke yerez yabo. Yerez ngosiqebile into okubhala. Fana masogqiba ubhala vele ungazinoma wenze nge-life yakho ungazinoma uzithini uzibulale. Mawuthini because I just don't know what to do. Jonga kuhle kanjani fana. The view is more appealing when you know ba awusayeskela. Lo yabo I know ba ansayimskela. Nothing. So nina nalento ukuthi nibe nibukele then you do not like. If you're watching, please like and subscribe. That helps push the video to more people. Yabo. Like and subscribe because you just watch then you don't like, you don't subscribe. If you didn't talk about like what's happening, why won't you like, why won't you subscribe, what's wrong? Be funny content okanye yabo. Qoma ndinibonisa izitrain izilapha yabo. Yeah, I'll see you on the next vlog lena iphelile namhlanje. Ngenifikile res but sanikwazi ukunibonisa. So please like, subscribe, comment, leave a comment on what you think about the vlog, what you think say.